Notre odorat est bien plus développé qu'on ne le croit. Et les odeurs jouent un rôle capital dans notre choix du partenaire amoureux. On se renifle les uns les autres sans s'en rendre compte, et cela nous apporte des informations essentielles. T'aimes pas cette odeur? Non. T'aimes pas cette odeur? Non, j'aime pas cette odeur. Alors ça, ma cocotte, si c'est pas scientifique comme réaction, hein, tu supportes pas l'odeur de Bastien et tu dis que tu l'aimes, mais quand on aime quelqu'un, on se shoot à son odeur, on se shoot. Bon, écoute, en attendant le grand shoot qui va me terrasser, moi je file au musée. Ah, les odeurs, c'est important les odeurs, surtout si elles émanent d'un prince charmant. Elles ont des effets extraordinaires. Pourquoi? Les molécules odorantes échappées du t-shirt de John, ces petites taches de toutes les couleurs là, remontent tout en haut du nez de Juliette. Et là, regardez, les odeurs entrent en contact avec ses neurones olfactifs. Et l'information est aussitôt envoyée dans le cerveau des émotions. Là, dans cette zone du cerveau, il va s'en passer des choses. Le long de ce labyrinthe de neurones, les émotions et les souvenirs vont se connecter petit à petit pour ne faire plus qu'un. L'odeur et l'image de l'être aimé se confondent. Et c'est à ce moment précis qu'ils entrent dans l'hippocampe, le siège de la mémoire. Au cœur de cet orgue lumineux, les souvenirs liés aux émotions sont stockés. L'image de John réapparaît. Et pour Juliette, elle sera définitivement associée à son odeur. Ça sent meilleur là, non? Ici, ses phéromones et les molécules de son odeur. Chaque odeur est unique. Et celle de John n'échappe pas à la règle. Regardez, ces phéromones pénètrent dans le nez de Juliette et activent une forêt de neurones. Ce sont ces filaments lumineux qui s'excitent au contact de l'odeur de John. Ensuite, c'est un courant électrique qui remonte jusqu'au cerveau de Juliette, là où l'odeur de son amoureux va s'imprimer. Dorénavant, elle sera capable de la reconnaître sans se tromper, comme Marcel Proust reconnaissait sa Madeleine.